Այսօր ձեզի պիտի խօսիմ խունկին մասին, անոր սուրբ գրային նաեւ բացատրութիւնը, եթէ պատգամ մը ունի Աստուծոյ կողմէ խունկը մեզի կամ եկեղեցւոյ մէջ, որ մենք կը գործածենք կամ տուներու մէջ։ Խունկին պատրաստութիւնը, որ Աստուած ինչպէս նաեւ հրաման կու տայ, խնկարկութեան նաեւ խորհուրդին մասին, եւ որոշ հարցումներ կան մտքիս մէջ, վերջաւորութեան այդ հարցումները հարց-պատասխանի կերպով պիտի հարցնեմ եւ պատասխանը տամ։ Նախ ըսեմ, որ միայն քրիստոնէական կրօնը իր վարդապետութեամբ եւ հաւատքով չէ, որ խունկը կը գործածէ, խունկը նաեւ տարբեր կրօններու առաջնորդներ, ներկայացուցիչներ, հետեւորդներ կ'օգտագործեն, որուն մէջ պահպանութիւն կը տեսնեն, չարին ազդեցութենէն ձեւով մը անոնք կը հեռանան, երբ խունկ կը ծխեն իրենց տուներուն մէջը։ Խունկը մեր հասկցած խէժն է։ Տարբեր, այլ խօսքով, խէժերու ամբողջութիւն է ըստ Աստուածաշունչին, որ չորս նաեւ խէժերու անուններ կու տայ Աստուծոյ խօսքը, Աստուածաշունչը Հին Կտակարանի մէջը Աստուած Մովսէս մարգարէին։ Եւ այդ բոլորը, երբ որ կ'այրի, այրելով բուրումնաւէտ հոտ կ'արձակէ, այդ արձակումը ինքնին արդէն խունկ է խնկարկութեան։ Հետեւաբար, իր բուն նպատակը կրօնական ծէսին մէջը այսօր, եկեղեցական արարողութիւններուն մէջը, խունկը կը տանի գարշահոտութիւնը, գարշահոտութիւնը կը վանէ, որուն բուն նպատակը անիկա է, որովհետեւ Հին Կտակարանի մէջ Աստուած, երբ որ այս օրէնքը հաստատեց, Մովսէս մարգարէի ժամանակաշրջանին զոհեր կը մատուցուէին։ Անձ մը, երբ որ յանցաւոր էր, մեղաւոր էր, կ'երթար, հետեւաբար, եւ ձեռքը ոչխարին վրայ կը դնէր, խոյին վրայ կը դնէր, արջառին վրայ կը դնէր եւ յատուկ օրէնքներ կար։ Բաժին մը պէտք է այրուէր, բաժին մը պէտք է մատուցուէր, աղօթքի համար տրուէր նաեւ քահանային, նաեւ աղքատներուն, եւ ինքը պէտք է անմաքուր մնար մի քանի օրեր, յատուկ օրեր այնտեղ սահմանուած է։ Ուրեմն այդ գարշահոտութիւնը տանելու մէկ կերպ մըն էր, մանաւանդ իր անուշաբոյր բուրմունքով։ Եւ քրիստոնէական եկեղեցին, ոչ միայն առաքելական, նուիրագործեց խունկը եւ այսօր, օրինակի համար, Այգուծը, որ երկրորդ օրն է թաղման, ինչպէս որ Աստուածամայրը իւղաբեր կիներուն հետ խունկ տարին Քրիստոսի գերեզմանը, այնպէս նաեւ Այգուծին մենք խունկ կը վառենք եւ ինչպէս որ մարմինը անապական օծուեցաւ Քրիստոսի, այնպէս նաեւ մենք Այգուծին նաեւ խունկ կը վառենք գերեզմանը։ Անոր համար է, որ ննջեցեալներուն շիրիմներուն մենք նաեւ խունկ կը ծխենք, որովհետեւ մեզմէ շատ մը հաւատացեալներ նաեւ թիւր կարծիք ունին։ Խնկարկութիւնը, խունկը մեր ննջեցեալները կը յիշեցնէ, ճիշդ է այդ բացատրութիւնը, ոչ թէ կը յիշեցնէ մեր ննջեցեալները, այլ իւղաբեր կիներուն այն առաքելութիւնը, որ անապական մարմինը օծելու համար խունկ տարին։ Բայց փոխաբերական իմաստով խունկը մաքրութիւն է։ Խունկը նաեւ անաղարտութիւն է։ Հետեւաբար, խունկին պիտի նայինք սուրբ գրային բացատրութիւններուն ընդմէջէն յաջորդ ձայնագրութեամբ։